Este mes de mayo, cuantos mayores está preparada también el mga las cosas que él usa mga anak na vida del clase. Por eso tiene di ila apuro ya busca mga school supplies para del mga bata. Cuantos department store na centro del pueblo el ocupao ya por causa mucho y el quien ta compra mga school supplies. Asigun kun un residente de Barangay Vitali si Rosalie Into, kaya anda sila aki na pueblo para sa el birth certificate di suyo anak. Y después yan diretso ya sila na un departamento aki na syudad para kumpra mga necesidad di suyo mga anak por causa distansya pa sila takeda. Kumpra lang kami. Kasi Vitali pa kami. Ora-ora na kasi. Yes. Kasi, Na obserbación de Elizabeth Hapas de Tetuán que subido el precio del mayoría del mga school supplies este año comparando del año pasado. Quiere sila temprano comprar mga school supplies para tiene tiempo escoger y mira aquel de buena calidad. Más temprano el dite ay habla que esperanzado subir el precio del cuanto school supplies por causa na fábrica na China que ya manda será el di ila gobierno allá. Ha sido de China el cuantos mga school supplies que ta vende aquí na pueblo. Ruby Cordero, Dateline Zamboanga.